Hnub no los snow loj kawg nkaus na, dawb paug li no xwb na, nyob rau Minnesota no na, los snow loj tas zog li. Ntsia na, dawb paug no xwb, lub 3 hlis ntuj vas thib 25 xyoo 2024 no, ces snow tseem los na. Los loj kawg nkaus. Xav hais tias tsis tau kaus snow lawm no, Minnesota tsis muaj snow no, tab sis tseem rov qab muaj thiab. Tseem dawb paug no na, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej saib na. Nej saib hais tias Minnesota no tseem zoo li cas na. Dawb paug no xwb. Ok, los snow loj kawg nkaus na. Nyob rau lub 3 hlis ntuj vas thib 25 2024 no na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej mus ua hauj lwm los nej ho xyuam xim thiab, tsav tsheb los ho xyuam xim thiab na cov phooj ywg na. Hnub no los snow loj kawg nkaus na. Es thaij me ntsis rau nej saib hais tias lub 3 hlis ntuj vas thib 24 25 no los snow na, los snow loj kawg nkaus. Hnub no yog hnub 25 lawm, ces nej ntsia tseem los snow dawb paug li no xwb na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Xav hais tias nyob rau Minnesota no tsis muaj snow lawm no, tab sis mas peb tseem tau snow thiab. Qhov no nws hais tias li uas 4 inch, 5 inch no na, ces yeej tob tsawv lawm thiab no cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nej saib saib hais tias nyob Minnesota no seb los snow zoo li cas. Luag hais tias los daus los daus ces zoo li no na, los daus ces zoo li no thiab, yog los daus tiag tiag los snow tiag tiag no cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Thaij no rau nej saib xwb, txawm hais tias tau thaij tau zoo li cas los thov nej zam lub txheej pub na. Ok, vim peb nyob Minnesota no ces ib hnub tsis tau snow los ib hnub yeej tau. Lub no twb yog lub 3 hlis ntuj lawm los tseem los snow loj kawg nkaus na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej tsav tsheb mus ua hauj lwm, tsav tsheb mus ub mus no los nej xyuam xim thiab. Cov hais rau cov tub cov ntxhais txhua leej txhua tus uas nej mus ua hauj lwm hnub no na, nej tsav tsheb los xyuam xim thiab, mus kev deb los xyuam xim na, maj mam tsav tsheb na, los snow no mas nplua kawg na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zaum no tseem los thiab tab sis mas nws los nag ntxuag nrog snow no ces nws ua hnyav hnyav na, koj kaus mas hnyav hnyav, koj kaus tsis laib na, koj kaus mas nqa mas hnyav hnyav tas zog na cov phooj ywg na. Thaij me ntsis no rau nej saib xwb hais tias nyob rau teb chaws Amelikas no los yog xeev Minnesota no snow ho los zoo li cas no ces nej ntsia cov no dawb paug no xwb, tej thaj dawb paug no, cov no ces yog snow nkaus xwb na cov phooj ywg na. Ok, li no xwb peb mam li ho sib ntsib dua na cov phooj ywg txhua leej txhua tus.